Txoj lus nyob rau hauv phau ntawv 2 Timautes tshooj 1, nws hais li no hais tias, kuv nco txog txoj kev ntseeg tuaj nruab siab, yog txoj kev ntseeg uas koj tais laus Xub muaj thiab koj niam Yus muaj. Mas nim no kuv ntseeg tias kuj muaj nyob rau hauv koj lawm thiab. No yog txoj lus uas xib hwb Povlauj nws sau rau Timautes. Thaum lub sij hawm uas xib hwb Povlauj nws lub neej nyob rau lub sij hawm uas yuav kawg ntawm nws lub neej, nws thiaj tau sau tsab lus no tuaj rau Timautes uas yog nws ib tug thwj tim uas nws hlub kawg nkaus li. Nws tsis sau tseg hais tias nws zoo siab qhov uas Timautes muaj, tab sis nws hais tias nws zoo siab qhov uas Timautes tau txais los ntawm nws pog thiab nws niam. Qhov ntawd yog txoj kev ntseeg uas nyob ruaj khov, thiab qhov ntawd yog yam uas zoo kawg nkaus. Yog li ntawd qhov no yog ib yam uas hnub no kuv pom ntawm nej cov uas yog me tub thiab me nyuam, nej tau txais los ntawm nej niam zoo tib yam nkaus li Timautes tau txais ntawm nws pog thiab nws niam thiab. Qhov no yog yam uas tseem ceeb tshaj plaws, tsis muaj ib yam dab tsi twg hauv lub ntiaj teb no yuav tseem ceeb npaum li yam uas nej twb tau txais los ntawm nej niam. Qhov ntawd nws tseem ntws lus los rau peb txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv lub tsev hnub no thiab, rau kuv tus kheej los tib yam. Thaum lub sij hawm uas kuv ntsia pom nej niam daim duab, kuv ntsia pom kuv niam tus duab nyob rau hauv. Ib tug duab uas thov Vajtswv tsis nkees, tsis qaug zog, txhua lub sij hawm. Nws qhia tsis tau peb kom peb ua neeg zoo ces nws mus thov Vajtswv qhia kom peb ua neeg zoo. Kuv nrog nej zoo siab uas nej muaj ib leej niam zoo tshaj plaws. Thiab hnub no kuv pom tau hais tias nej niam tau ib lub ntees zoo tshaj plaws. Qhov kuv hais tias niam tau ib lub ntees zoo tshaj plaws tsis yog hais tias nej ua txhua tsav txhua yam nws zoo nkauj tshaj plaws. Qhov uas kuv hais li ntawd txhais tau hais tias niam cov me tub me nyuam thiab niam cov xeeb leej xeeb ntxwv yog ib co uas muaj txoj kev ntseeg ruaj khov hauv Vajtswv. Yog ib co uas niam ntshaw tshaj plaws, hnub no niam txawm qe muag nti lawm los niam zoo siab qe muag nti li Nyab Laj lo lus hais. Nyab Laj muaj ib lo lus hais tias yog peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no es peb tsis ua li peb niam peb txiv txoj kev ntshaw, ces peb niam peb txiv txawm mus lawm los yeej tsis qe muag. Qhov ntawd txhais tau hais tias yog peb tsis caum tau peb niam tus neev taw, peb tsis caum tau peb niam tus qauv, peb niam txawm mus lawm los peb niam lub siab txawm khuam ntab khuam ntuv rau peb. Tab sis hnub no kuv ntseeg tau hais tias nej niam tso nej tseg lawm los nej niam zoo siab hlo mus lawm, los ntawm txoj kev kaj siab lug, tsis tshuav ib yam dab tsi twg yuav khuv xim lawm. Nej yog ib co me nyuam zoo rau nej niam, nej niam yog ib leej niam zoo rau nej. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb los saib txog ntawm lub ntsiab lus yam uas niam ntshaw tshaj plaws. Nej twb hais tas lawm tab sis rov qab muab Vajtswv txoj lus los qhia dua. Ua ntej peb yuav tham txog yam uas niam tau tseg cia, cia peb nres ib pliag tso thiab peb xav txog ib yam uas tseem ceeb heev nyob rau ntawm no. Kev poob ib leej niam tsis yog ib yam li lwm yam kev poob uas nyob rau hauv peb lub neej. Peb poob lwm yam peb tseem yuav nrhiav tau thiab muab tau rov qab los, tab sis peb plam niam ces yuav plam mus tag ib txhis. Yog li ntawd pib los ntawm lub hauv paus tseem ceeb tshaj plaws hnub no, kuv xav nug ib lo lus rau peb hais tias niam yog leej twg los yog yog dab tsi nyob rau hauv koj lub neej? Puas tau muaj ib zaug twg uas koj xav twj ywm thiab koj nug koj tus kheej hais tias kuv niam tseem ceeb npaum li cas? Kuv niam yog leej twg? Tej zaum thaum kuv nug lo lus no koj yuav xav tias kuv niam yog tus yug kuv. Ntawd yeej yog lawm, tab sis tseem tshuav ib yam uas ntau tshaj qhov ntawd ntxiv thiab. Vim niam tsis yog tsuas yog ib tug neeg uas nyob rau hauv yus lub tsev xwb. Niam yog qhov chaw uas ua rau lub tsev ntawd nws pib muaj tshwm sim los. Thiab tsis tas li ntawd, niam yog tus coj txoj kev sov siab los rau hauv lub vaj lub tsev. Niam yog tus uas coj txoj kev hlub thiab kev sib raug zoo los rau hauv yus tsev neeg. Niam yog tus uas tuav kom tsev neeg thiaj hu tau hais tias tsheej ib yim neeg. Peb ua lub neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog ib tsev neeg muaj ib leej txiv xwb tsis muaj ib leej niam, ntawd tsis yog ib tsev neeg, ntawd yog ib txhais yim neeg. yog muaj peb niam tsev neeg thiab tsheej. Yog nej cov uas nyob rau lub tsev no, nej nyob rau ntawm txoj kev ntsoj kev ntsuag dhau lawm, nej yuav nkag siab txog qhov no meej thiab tau. Thaum lub sij hawm uas yus tsis muaj yus leej niam lawm, yus los txog tsev lub tsev ntsiag to, khoob tshuv. Tab sis yog muaj niam, txawm nyob lub tsev khaub khaub hlab xwb los cuag nkaus li lub tsev ntawd nws sov siab kawg nkaus li. Yog li ntawd thaum tseem muaj niam, tseem muaj ib qho chaw rau peb rov qab los vaj los tsev. Thaum uas tsis muaj niam nyob nrog peb lawm ces yog hais tias koj tsis tau muaj lub cuab lub yim neej, es koj yog ib tug tub ntxhais hluas, koj yuav tsis muaj ib txoj kev cia siab los yog koj tsis pom qab hais tias kuv yuav rov qab mus tsev lauj, vim tshuav kuv niam los. Hnub no peb cov uas tseem muaj niam, tau peb pheej xav rov qab mus vaj mus tsev los vim peb paub hais tias niam tos peb. Nej paub hais tias kuv tuaj lub teb chaws no tau 3 lub xyoo, tus tos kuv ntau tshaj plaws yog kuv niam. Qhov kuv ua txhua txoj hau kev kom kuv yuav tau xam xaj sai npaum li sai tau yog kuv yuav rov qab mus saib kuv niam. Tab sis yog hais tias ib hnub kuv niam dua lawm, ntshe lub teb chaws Nyab Laj ntawd kuv yuav mus los yog tsawg lawm xwb. Muaj niam peb thiaj muaj ib qho chaw mus. Muaj niam peb thiaj muaj ib qho chaw coj peb tej kev nyuaj siab mus piav qhia rau. Thiab tsis tag li ntawd, thaum muaj niam thiaj muaj ib tug neeg uas tos peb thiab hu peb hais tias koj los lawm los, kuv tus me tub los yog me ntxhais. Tab sis thaum niam tsis nyob lawm, peb lub siab yuav khoob tshuv, peb lub tsev los yuav ntsiag to, tsis muaj leej twg yuav hloov tau niam qhov chaw nyob rau hauv peb lub tsev. Thaum uas peb to taub tias niam yog lub hauv paus ntawm tsev neeg lawm, ces peb mam pib rov qab los rau tej yam uas me me hauv lub neej txhua hnub ntawm peb niam. Tsis yog tej yam uas loj loj, tiam sis cia peb los saib tej yam me me kom peb pom tau hais tias niam nws zoo li cas. Tej yam uas feem ntau peb yeej tsis nco qab txog los yog peb yeej tsis nco qab ceev faj tias niam hlub peb. Ib leej niam, nws tsis ua neej rau nws tus kheej xwb, nws tsis ua nws lub neej rau nws li nws txoj kev ntshaw, nws lub siab nyiam. Tab sis niam ua neej txhawm rau niam cov tub cov ntxhais, peb xeeb leej xeeb ntxwv tag nrho tsev neeg. Niam ua niam lub neej rau tag nrho txhua leej txhua tus. Niam ua niam lub neej kom niam tsev neeg tau txais txoj kev sov siab. Niam muab niam lub neej rau hauv tej yam uas me me ntau zaug uas peb yeej tsis nco qab quav ntsej txog kiag li. Niam txhawj tsam niam cov me nyuam tsis muaj noj tsis muaj haus thiab ntshaw luag noj luag hnav. Niam txhawj thaum niam cov me nyuam mus kev deb es tsaus ntuj lawm los tsis pom rov qab los vaj los tsev, niam txhawj tias xyov nws puas ntsib kev noj qab nyob zoo. Niam txhawj thaum ntuj teb tag hmo es niam cov me nyuam muaj mob muaj nkeeg, tus pw tsis tuaj dab ntub yog peb niam. Niam txhawj tsam thaum niam cov me nyuam hais tias kuv niam, kuv tsis ua li cas, tab sis qhov tseeb tiag hauv peb lub siab puv npho tej kev ntxhov siab. Qhov uas tshwj xeeb tshaj yog li no, txawm niam cov me nyuam yuav loj npaum li cas lawm los niam txoj kev txhawj xeeb rau lawv yeej tsis tag kiag li. Peb loj npaum cas, niam txhawj xeeb ntau npaum ntawd. Thaum uas peb saib tej yam uas me me ntawd peb mam pib pom tob dua txog niam txoj kev hlub ntxiv. Niam tsis yog tsuas yog hlub koj thiab kuv peb xwb, tiam sis niam kuj txhawj txog peb txhua txhua lub sij hawm. Txawm peb loj hlob peb tiav niam tiav txiv lawm los niam yeej tseem txhawj qee. Hnub no kuv twb 30 tawm xyoo, tawm mus ua qhua, luag twb hwm yus, luag twb saib yus rau lub sam xeeb. Tab sis kuv rov qab mus txog tsev kuv niam tseem tias tub koj los lawm los, hle koj cov khaub ncaws rau ntawm ko ib pliag kuv pab koj ntxhua kuv pab koj ntxiv. Nyob rau hauv niam lub ntsiab muag yus yeej tseem yog niam tus me tub uas niam hlub tshaj. Tshwj xeeb yog niam tus tub ntxawg mas niam ua tiag hlub tshaj. Ntawd yog kuv thiab nej qee leej uas nyob rau hauv no, niam txoj kev hlub mas tob tiag tiag li. Kuv xav hais tias hauv lub ntiaj teb no, niam yog ib tug uas muaj txoj kev hlub loj dua ntais nyob rau hauv peb lub neej. Tab sis qhov tseeb mas nws yog li no, thaum koj loj lawm niam txoj kev txhawj xeeb nws ntau tshaj li thaum uas koj tseem yau. Thaum niam cov me nyuam loj lawm, niam txhawj hais tias tsam lawv mus poob tau cov neeg tsis zoo, yuav mus ua tub sab tub nyiag, yuav mus quav yeeb quav tshuaj, yuav mus sib ntaus sib tua. Thiab dhau qhov ntawd lawm, niam pib muaj txoj kev txhawj ntshai tsw hais tias tsam niam cov me tub me nyuam tsis paub hlub niam hlub txiv rau thaum lub sij hawm uas lawv laus. Yog li ntawd hnub no peb pom tau hais tias peb niam, nws txoj kev txhawj xeeb, nws txoj kev hlub ntawd nws muab tag nrho los rau peb, kom peb ua ib tug neeg tsheej haj, kom peb ua ib tug neeg rau lub teb lub chaw luag hwm thiab saib taus peb. Muaj ntau zaus peb niam yeej nthe nthe peb, tab sis niam txoj kev nthe txoj kev cem ntawd twb yeej vim yog niam hlub, twb yeej vim yog niam tsis xav kom peb lub neej raug txoj kev puas tsuaj. Yog li ntawd peb cov niam cov txiv thiab cov quaj ntsuag hnub no, muaj ntau zaus niam hlub los niam tsis hais tawm. Tej zaum nej cov uas yog leej niam nej tuaj rau lub teb chaws no es nej tseem hluas hluas mas nej yeej hais rau nej cov me tub me nyuam hais tias, kuv hlub koj, kuv tus me tub los yog me ntxhais. Tab sis peb cov leej niam uas nyob rau sab ntuj tim ub los yog yug rau sab ntuj tim ub tuaj, peb tsis tshua hnov qhov ntawd. Kuv tus kheej kiag kuv muaj 30 tawm xyoo no kuv yeej tsis tau hnov kuv niam hais ib los rau kuv hais tias tub kuv hlub koj. Tab sis kuv tsis ntshaw hnov lo lus ntawd, vim rau qhov kuv pom kuv niam lub neej txhua hnub nws qhia tag nrho tej ntawd lawm. Niam tes hauj lwm ntawd nws qhia tag nrho lawm. Yog li ntawd niam txoj kev hlub niam tsis hais, tiam sis niam muab niam tus qauv, niam muab niam lub zog, niam muab tag nrho txhua yam hauv niam lub neej los nthuav tawm rau peb kom peb pom hais tias niam hlub peb. Xws li uas puag ta kuv pom niam Tswv Mas cov xeeb ntxwv, yeej pom hais tias niam thov Vajtswv rau lawv, yeej pom hais tias lawv pog hlub lawv, tsis vim yog lo lus hais. Tsis muaj ib tug los hais tias, puag ta kuv tsis hnov nej hais tias pog hais tias pog hlub hlub, los yog niam hais tias niam hlub hlub kuv, tab sis nej tsuas los qhia coj hais tias nej niam ua npaum no npaum tod rau nej. Qhov ntawd yog niam txoj kev hlub. Es kuv zoo siab tias nej muaj ib leej niam zoo tshaj plaws nyob rau hauv nej lub neej. Thiab hnub no thaum uas niam tsis nyob lawm peb mam pib nkag siab tias niam txoj kev hlub muaj tseeb. Muaj coob leej ntau tus thaum peb tseem ua neej nyob los yog peb niam tseem nyob ntawm peb ib sab, peb kheev kom tsis koob zeem niam txoj kev hlub, vim peb tseem xav tau ntau tshaj qhov ntawd. Tab sis hnub no peb niam ncaim peb mus lawm, txhua yam peb pom tseeb tseeb tias niam hlub peb tshaj plaws. Muaj tej txoj kev hlub uas tsis nrov ncha, tsis muaj leej twg qhuas, tsis muaj leej twg pom, tab sis yog txoj kev hlub uas tob tshaj plaws hauv lub neej, ntawd yog niam txoj kev hlub. Nws yeej tsis tas tos kom niam cov me tub thiab me ntxhais qhuas niam hais tias kuv niam koj mas koj zoo heev li os, es niam mam hlub peb. Niam ua ntsiag to, niam sawv puag thaum uas ntuj tsis tau kaj, niam sawv puag thaum uas qaib nyuam qhuav quas thawj tsig. Nej twb mus pw tag, nej twb tsaug zog tag, niam haj tseem tsis tau pw. Kuv niam uas yug kuv, peb nyob rau lub teb chaws, teb chaws Nyab Laj, nws txawv li lub teb chaws no. Nws twb mus teb los txog, nws mam los ua mov pub npua, tsuag zaub npua ho npua qhauv, es yus twb mus pw tsaug zog. Es tag kis koj xeev xwb zaub mov twb ncho lawm tom qhov cub tom rooj tos yus lawm. Ib leej niam twb pw tsis txog vim hlub peb. Nws xav ua txhua yam rau peb. Qhov no yog txoj kev hlub uas tob tshaj plaws nyob rau hauv lub neej. Yog li ntawd yam uas niam ntshaw tshaj plaws thaum uas niam cov me nyuam loj lawm yog dab tsi? Tam sim no peb tig los saib ib lo lus uas tseem ceeb heev nyob rau hauv no. Tsis yog yam uas niam tau ua rau peb xwb, tiam sis yog yam uas niam tseem xav txog kom peb yuav tsum tau ua txuas ntxiv mus. Thaum peb loj hlob peb niam txoj kev ntshaw txawv li thaum lub sij hawm uas peb tseem me. Thaum peb tseem yau mas niam xav kom peb ua li cas? Mloog niam lus, rau siab kawm ntaub kawm ntawv, pab niam. Qhov ntawd yog niam txoj kev ntshaw. Tiam sis thaum uas peb loj lawm, niam lub siab hloov lawm, yam uas tob dua qhov ntawd yog niam xav kom peb lub neej yuav tsum caum cuag lub teb lub chaw, thiab tshwj xeeb tshaj plaws yog kom peb yuav tsum paub Vajtswv. Qhov no yog qhov uas ntawm peb ib leej niam. Niam ntshaw kom peb muaj txoj kev thaj yeeb, niam ntshaw kom peb muaj txoj kev zoo siab, niam ntshaw kom peb lub neej nyob tso siab plhuav. Yog ib lub neej uas niam xav tau tshaj plaws nyob rau hauv niam cov me tub thiab me nyuam. Muaj ntau leej niam tsis nug tias koj khwv tau pes tsawg nyiaj, tiam sis niam nug tias koj puas noj qab nyob zoo. Kuv tuaj lub teb chaws no tau peb lub xyoo no, kuv niam tsis nug hais tias tub koj mus tim koj, koj khwv tau tsawg phav dollar. Txhua txhua zaus niam hu kuv niam hais tias koj puas nyob zoo thiab me tub. Niam tsis hais rau kuv hais tias kuv tsis muaj nyiaj noj lawm koj xa nyiaj los kuv. Niam hais tias koj yuav tsum noj mov kom txaus na, koj tsis txhob nyob lig lig na, koj yuav tsum pw kom txaus. Niam txoj kev hlub zoo li ntawd. Qhov no yog niam txoj kev hlub uas loj tshaj thiab niam txoj kev ntshaw yog qhov ntawd. Yog li ntawd, peb ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, vim rau qhov niam nws tsuas xav kom peb txhua leej txhua tus lub neej nce qeb xwb. Niam tsis yog tsuas xav kom niam cov me nyuam nyob ze niam tag li, tab sis niam xav kom niam cov me nyuam tsis txhob hnov qab niam tsev neeg. Qhov no yog ib qho uas kuv los pom niam txoj kev ntshaw nyob rau hauv niam cov me nyuam lub neej. Thaum niam cov me nyuam lawv muaj cuab yig tag lawm, niam yeej paub tseeb hais tias lawv yuav nrug niam mus li xwb xwb li. Niam yuav tuav tsis tau lawv cia nyob nrog niam mus ib txhis. Niam los yeej tsis yuam kom peb nyob ze lawv. Kuv niam yeej tsis xav kom kuv nrug kuv niam, kuv tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no li os, tab sis kuv niam yeej tsis yuam kuv thiab. Tab sis qhov uas kuv niam ntshaw tshaj plaws yog kuv niam xav kom peb tsis txhob hnov qab tias peb tsev neeg nyob qhov twg. Qhov no yog niam txoj kev ntshaw. Hnub no nej cov uas yog niam cov me tub me nyuam nej hlob tiav niam tiav txiv tag lawm, niam xav kom nej yuav tsum nco qab ntsoov tias nej yog ib tsev neeg, nej yog kwv yog tij, yog nkauj yog muam. Nej tsis txhob hnov qab tias nej tsev neeg yog leej twg, nej pog nej yawg yog leej twg. Niam ntshai rwg tsam muaj ib hnub niam cov me nyuam tsis yog lub cev nrug deb lawm xwb, tiam sis lawv hnov qab hais tias lawv tsev neeg yog leej twg lawm. Qhov ntawd yog qhov uas peb cia li hnov qab hais tias peb cov kwv cov tij, cov nkauj cov muam yog leej twg, es peb yuav tsum khiav kwv khiav tij. Qhov ntawd twb yog qhov uas peb niam peb txiv xav kom peb ua, peb thiaj tuav tau peb cuab kwv cuab tij, peb tej nkauj tej muam txoj kev hlub thiaj nyob ruaj khov. Thaum niam cov me nyuam pib mus deb zuj zus lawm, niam pib txhawj zuj zus, los yog niam pib ntshaw kom peb hu rov qab los rau niam. Thiab niam ntshai rwg tsam peb tsis muaj sij hawm los saib niam. Niam ntshai rwg tsam peb lub neej, peb muab peb lub sij hawm mus rau tag nrho txhua yam uas peb ua, es peb tsis nco qab hais tias muaj ib leej niam nyob rau peb lub neej lawm. Qhov no yog niam txoj kev txhawj ntshai rwg nyob rau niam lub neej. Yog li ntawd cov kwv tij nkauj muam thiab cov niam cov txiv txhua leej txhua tus, hnub no peb los saib txog Vajtswv txoj lus ntawm no peb pom tau tias peb niam, nws yog ib tug uas muaj txiaj ntsig thiab yog ib tug uas muaj nqis heev rau koj thiab kuv peb. Ib qho ntawm no niam xav kom niam cov xeeb leej xeeb ntxwv yuav tsum sib hlub. Kuv pom muaj ib txhia me tub thiab me nyuam, thaum lub sij hawm uas niam txiv tseem nyob, nws kuj tsis luaj twg, tab sis niam thiab txiv dua toj kiag lawm, sib ceg, sib khib, sib ntxub, sib faib, tsis los sib khiav zoo li yog ib tsev neeg li lawm. Qhov no yog niam ib txoj kev txhawj kev ntshai tsam peb zoo li ntawd. Peb tsis txhob vim ib yam dab tsi twg uas me me es ua rau peb plam txoj kev kwv kev tij. Peb tsis txhob vim ib yam dab tsi es peb muab peb txoj kev kwv kev tij sib cam. Txhua txhua yam uas niam ntshaw yog thaum niam thiab txiv mus nrog Vajtswv nyob lawm, nej sawv daws yuav tsum sib hlub. Xws li uas lawv yawm Saint Paul hais rau kuv hais tias lawv yawm Saint Paul yeej tsawg tsawg kwv tsawg tij thiab tsawg nkauj tsawg muam. Yus twb tsawg tsawg npaum li ntawd los yus niam xav kom yus sib sib. Thiab peb cov uas nyob rau no los tib yam nkaus, kuv zoo tib yam nkaus li lawv yawm Saint Paul thiab, wb muaj ob kwv tij thiab xwb. Mas yus tsawg kwv tsawg tij mas yus thiaj txawj tu siab ib tsoom niam tsoom txiv. Thaum lub sij hawm uas koj mus kwv ib qho nra hnyav ib tug ntoo ua tsev, koj ib leeg koj nyom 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 tsis tau, koj ntxeev tiaj ob peb zaug, koj ntshaw kom koj muaj kwv muaj tij. Tab sis muaj ib txhia muaj kwv muaj tij lawm ho tsis txawj sib hlub sib pab. Qhov no yog qhov uas niam tsis xav kom peb ua li ntawd. Niam txoj kev ntshaw yog kom peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, ib leeg yuav tsum hwm ib leeg, ib leeg yuav tsum txawj sib hais. Yog li ntawd qhov no yog qhov uas niam txoj kev ntshaw ua ntej uas thaum niam ncaim lub ntiaj teb no mus nrog Vajtswv nyob. Thiab no yog niam txoj kev ntshaw txawm tam sim no niam twb mus nrog Vajtswv nyob lawm los niam yeej tseem saib ntsoov niam cov me tub thiab me nyuam. Hnub no peb tsis pom niam lawm tab sis niam nyob hauv Vajtswv niam pom peb txhua leej txhua tus. Yog hais tias niam mus lawm es peb cia li sib faib ua pab ua pawg, tsis sib hlub zoo li yav tag lawm, tej zaum niam yuav tu siab rau peb thiab. Yog li ntawd peb yuav tsum tau ua li qhov uas peb niam ntshaw, peb niam xav kom peb yuav tsum tau ua. Muaj ntau tsev neeg tsis puas tsuaj vim tsev neeg pluag, tiam sis coob leej ntau tsev neeg puas tsuaj vim tsis muaj kev sib zam txim. Ib qho kev tsis sib nkag siab uas me me xwb los cia li muab los ua teeb meem loj. Ib qho uas twb tsis tsim nyog yuav los sib cais los cia li muab los sib cais. Ib leeg khib ib leeg, ib leeg tsis txo hwj chim rau ib leeg, los yeej yog tej teeb meem uas yuav ua rau yus txoj kev kwv kev tij, yus txoj kev sib hlub nws puas tau thiab. Thiab tus uas mob siab tshaj plaws hauv txhua yam ntawm no yog leej twg? Yog niam. Nyob rau hauv kuv lub zos uas kuv nyob, peb muaj ib tug pog yug tau peb tug tub, plaub tug ntxhais. Peb tug pog ntawd tu siab tshaj plaws. Kuv peb tug txiv ntxawm ntawd lawv nyob ib lub zos, koj noj peb caug koj tsis hu kuv, kuv noj mov peb siab kuv tsis hu koj. Vim li cas? Vim txoj kev tsis txo hwj chim, vim txoj kev uas koj xav tias koj paub tshaj kuv, kuv paub tshaj koj. Es thaum peb zoo li ntawd lawm niam yuav nyob ntawm leej twg? Niam tsis tau kev nyob li. Peb tus pog ntawd quaj ntsuag rau txhua txoj xub kev, niam yug tau los, niam ntshaw ntshaw kom sawv daws txawj sib hlub, los sawv daws tsis txawj sib hlub. Qhov ntawd yog ib txoj kev tu siab ntawm ib leej niam. Tab sis hnub no kuv zoo siab rau nej tsev neeg, los yawm Xeev Khaum thiab Doctor Bobby, kuv pom neb txawj sib hlub, neb tej me tub me nyuam txawj sib hlub. Qhov no yog ib qho uas zoo tshaj plaws, thiab yog ib tug qauv rau peb cov uas yog cov neeg sab nraud tau xyaum thiab. Es kuv zoo siab nrog nej tsev neeg thiab kuv nrog nej niam zoo siab kawg nkaus li, uas nej niam yug tau ib co me tub me nyuam txawj txawj sib hlub zoo ib yam li nej. Yog hnub no niam tseem muaj txoj sia nyob thiab niam hais tau ib lo lus rau nej, nej xav hais tias niam yuav hais li cas? Tej zaum peb yuav teb sib txawv, tiam sis kuv xav hais tias niam yuav hais tias, kuv cov me nyuam, nej cia li sib hlub, tsis txhob sib cais, tsis txhob cia txoj kev kwv kev tij nrhau los mus ua tus qhua sab nraud uas yus tsis paub. Tsis txhob cia tsev neeg muaj txoj kev kub ntxhov es lub neej tsis sov siab lawm. Vim rau niam, lub tsev tsis yog tseem ceeb npaum li cas yog lub tsev uas nws muaj txiag nplua nuj xwb, tab sis lub tsev nws tseem ceeb vim yog hauv lub tsev ntawd, tsev neeg ntawd muaj txoj kev sov siab thiab txoj kev hlub. Nyiaj txiag tsis tseem ceeb npaum li niam cov me nyuam txawj sib hlub. Peb txawm yuav khwv tau nyiaj txiag ntau npaum cas, peb txawm yuav ua doctor lawyer, peb txawm yuav ua xib hwb qhia Vajtswv txoj lus los yog peb tsis txawj sib hlub ces peb niam yeej tu siab tib yam nkaus li. Tab sis yog peb txawj sib hlub, txawm hais tias peb txom txom nyem mus ua daim liaj daim teb xwb los peb niam twb zoo siab lawm. Qhov no yog niam txoj kev ntshaw thiab kuv xav hais tias yog niam tseem nyob los niam yeej hais li ntawd rau peb txhua leej txhua tus li. Yog li ntawd niam xav kom niam cov me nyuam yuav tsum tuav thiab ua raws li tej kev zoo uas niam tau ua rau peb los lawm. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau ntawv Paj Lus tshooj 1 nqe 8 thiab nqe 9 hais li no hais tias, kuv tub e, cia li mloog koj txiv tej lus qhuab qhia, thiab tsis txhob muab koj niam tej lus qhia tso pov tseg. Rau qhov tej lus ntawd yog lub mom paj ntoo zoo nkauj saum koj taub hau thiab yog tej saw nyiaj ntawm koj caj dab. No yog Vajtswv txoj lus uas Vajtswv sam lus rau koj thiab kuv peb, kuj yog peb niam tej lus tseg cia rau peb. Ces peb yuav tsum tau mloog peb niam lus zoo li puas tas no yawm Xeev Phaus twb hais lawm. Yog peb mloog niam mloog txiv lus, yog peb hwm peb niam peb txiv, peb yuav muaj txoj sia ua neej nyob ntev rau hauv lub ntiaj teb no. Peb yuav tau txais koob txais hmoov. Kuv thiaj pom tau hais tias cov neeg uas nyob rau hauv phau Vajluskub, lawv txoj kev uas lawv yuav tau txais koob txais hmoov ntawm lawv niam lawv txiv tsis yog thaum lub sij hawm uas lawv niam puv 120 tim no yus los xyom lawm. Tab sis yog thaum lub sij hawm uas yus niam thiab yus txiv tseem muaj txoj sia zeem nyob es koj ua zoo rau lawv, es lawv hais lo lus foom koob foom hmoov rau koj. Lawv yeej tsis muaj koob hmoov tab sis Vajtswv tus uas yog tus Vajtswv uas lawv yus niam thiab yus txiv ntseeg ntawd yuav foom koob hmoov rau yus. Es kuv thiaj xav tias kuv ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no kuv yuav vuag kom tau kuv txiv ib lo lus zoo, kuv niam ib lo lus zoo. Niam txiv lo lus foom rau yus mas muaj kuab tshaj. Muaj coob leej ntau tus niam txiv hais rau lawv hais tias koj tus ko ces yuav ciaj koj huam, koj tus ko ces ntshe yuav khaum yuav npam lauj, khaum tiag tiag npam tiag tiag. Tab sis yog niam txiv hais tias koj lub neej yuav tau koob tau hmoov, koj lub neej yuav sib hlub yuav vam meej, yuav tau li ntawd, vim yus niam yus txiv zoo tam li lub ntuj rau yus. Yus hwm yus niam yus txiv, yus mloog yus niam yus txiv tej lus, ntawd yog tej lus nyiaj lus kub uas Vajtswv txoj lus hais tias nws zoo li lub mom paj ntoo zoo nkauj saum koj lub taub hau thiab yog tej saw nyiaj ntawm koj cov neeg. Qhov no yog yam uas Vajtswv txoj lus hais tias yog thaum uas koj mloog koj niam koj txiv tej lus lawm, lwm leej lwm tus yuav pom koj txoj kev zoo. Lub mom nyiaj uas ntoo rau saum taub hau lawm tsis muaj leej twg yuav zais tau li. Txoj saw kub uas koj coj rau ntawm koj lub caj dab lawm tsis muaj leej twg yuav tsis pom li. Txoj kev zoo uas koj mloog koj niam thiab koj txiv tej lus uas koj xyaum ua lub neej raws li ntawd, qhov ntawd yuav coj koj mus rau lub neej vam meej. Qhov ntawd yuav coj koj mus rau lub neej tawg paj txi txiv thiab zoo nkauj tsw qab rau coob leej ntau tus. Tiam sis yog peb tsis mloog niam mloog txiv lus, niam txiv tej lus qhia peb saib tsis muaj nqis, peb yuav mus dhau ua ib tug neeg uas tsis tseem ceeb, ua loj ua leeb, tu sa tu nyiag, quav yeeb quav tshuaj. Thaum kawg peb yuav zoo li cov paj uas nws tsis tsw qab lawm, tab sis nws tsw iab nws tsw phem, leej twg los ze los tsis xav los ze. Yog li ntawd hnub no kuv ntseeg thiab cia siab hais tias nej tsev neeg twb khaws cia nej niam tej lus rau hauv nruab siab kom ruaj ruaj lawm. Hnub no peb tuaj hais lus kawg rau peb niam, tab sis tej yam uas niam tau tsim muaj yuav tsis tag thiab yuav tsis xaus rau hnub no. Lub neej ntawm ib leej niam yuav xaus mus, tab sis tej yam zoo uas niam tau tsim los yuav nyob mus ib txhiab ib txhis. Yog niam yog tus neeg uas hlub lwm tus lawm, cia peb yuav tsum hlub lwm leej thiab lwm tus. Yog peb niam yog ib tug neeg uas muaj txoj kev hlub lawm, peb tsis txhob ntxub lwm tus, peb yuav tsum hlub lwm leej lwm tus ib yam li peb niam twb hlub peb lawm. Yog niam yog tus muaj lub siab loj siab dav, cia peb los kawm thiab txuas ntxiv txoj kev siab loj siab dav ntawm peb niam. Yog peb niam yog ib tug neeg uas nquag plias rau hauv Vajtswv txoj lus thiab kub siab lug rau Vajtswv, cia hnub no peb txuas ntxiv rau txoj kev kub siab lug thiab thov Vajtswv zoo ib yam li peb niam tus qhov. Yog niam yog tus tuav tsev neeg kom muaj txoj kev nyob sib haum xeeb ruaj khov, cia hnub no peb los ua qhov ntawd txuas ntxiv mus kom peb lub cuab yim neej thiaj ruaj thiaj khov. Qhov no yog qhov uas loj thiab zoo tshaj plaws uas peb yuav tseg tau rau peb niam, los yog qhia tau rau peb niam paub hais tias kuv niam, kuv twb ua li koj tej lus qhia lawm. Txoj kev uas peb tuaj qhia rau peb niam tau zoo tshaj plaws hais tias kuv niam, kuv hlub koj, kuv nco koj, yog qhov uas peb ua raws li peb niam tej lus qhuab lus qhia. Qhov ntawd yog qhov uas qhia tau tseeb meej tshaj plaws tias peb hlub peb niam npaum li cas. Tsis yog peb nco peb niam los ntawm peb lub kua muag xwb, tiam sis yog los ntawm peb txoj kev ua neej zoo ntxiv mus li peb niam tej lus qhuab lus qhia thiab tej lus nyiaj lus kub. Muaj qee leej tseg lub cuab tam rau tej tub tej ki thiab tej xeeb leej xeeb ntxwv. Muaj qee leej tseg vaj tseg tsev, tseg nyiaj tseg kub. Tab sis leej niam uas txawj ntse yog tus leej niam uas tseg Vajtswv rau nws tej me tub thiab me nyuam, tseg txoj kev ntseeg rau nws tej me tub thiab me nyuam. Hnub no kuv pom tau qhov ntawd dhau los ntawm nej niam uas yog ib leej niam zoo tshaj plaws. Twb yog vim li ntawd kuv thiaj tias Vajtswv koj zoo tshaj plaws li. Kuv tseem xav hais tias kuv yeej tsis tau muaj lub sam xeeb yuav ntsib nej niam uas yog niam Tswv Mas ib zaug li, es kuv twb tsis tau paub niam lub neej li, kuv yuav npaj txoj lus li cas thiaj haum rau niam lub neej. Es thaum kuv thov Vajtswv, Vajtswv cia li hais tias koj muab txoj lus no, ua cas txhua yam nws tsis poob ib nqe li, nws tsis ploj ib qho li. Es Vajtswv mas zoo tiag tiag rau nej tsev neeg thiab zoo tiag tiag rau nej niam. Niam, Nws tseg nws txoj kev ua zoo, nws tseg nws tus qauv zoo, nws tseg nws txoj kev hlub, nws tseg nws txoj kev ntse, yog qhov uas zoo tshaj plaws uas peb yuav tau xyaum. Niam tseg nyiaj peb yuav muab siv tag lawm, niam tseg vaj tseg tsev los yuav txawj qub mus, tab sis yam uas niam tseg uas yog txoj kev hlub txoj kev ntseeg ruaj khov ntawd yuav nyob mus ib txhis thiab yuav pab tau peb mus ntsib peb niam ib hnub thaum uas lub sij hawm uas peb txoj sia tag thiab kawg hauv lub ntiaj teb no. Yog peb tsuas hais txog txoj kev hlub hauv tsev neeg xwb ces tseem tsis tau txaus piav qhia tag nrho niam lub neej los yog txhua yam ntawm niam hnub no. Vim tseem muaj ib yam uas tob dua qhov ntawd yog Vajtswv txoj kev hlub txoj kev ntseeg nyob rau hauv peb niam. Vaj Lug Kub uas peb twb nyuam qhuav nyeem lawm, xws li uas Timautes twb tau txais yog qhov uas zoo tshaj plaws. Kuv tus kheej tau txais qhov ntawd thiab. Kuv yeej hais ncaj ncaj hais tias yog tsis muaj kuv niam thiab kuv txiv nkawd, ob tug uas xub ntaus thawj zis mus rau hauv txoj kev ntseeg, kuv niam ces zoo nkaus li puas tag ua niam los yog xeeb puas hais, txhua tag kis koj sawv xwb ces nws twb txhos caug thov Vajtswv lawm. Txhua txhua hmo ua ntej peb yuav mus pw peb noj mov tag na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd hu tag nrho peb cov me tub me nyuam los nyob rau ntawm hauv plag es kom sawv daws thov Vajtswv. Thaum lub sij hawm ntawd yus me me mas yus nkees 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 thov Vajtswv mas yus tsis xav kom thov Vajtswv li lauj. Es twb tsis hais tias cia sawv daws zaum thiab kom txhos caug thiab mas txhos caug rau hauv av xwb mas peb cov av nyob rau sab tid mas lub siab lub qe thiab mas pob hauv caug mas mob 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 mas cuag nkaus li hauv caug ntais tag. Muaj ntau zaus ces kuv tseem nco qab ntsoov, kuv muab kuv ob txhais tes no coj mus pheeb rau av ces kuv muab kuv lub taub hau coj mus pheeb rau hauv kom yus thiaj txhos tau caug ntev. Ib chim kuv niam thiab kuv txiv lawv twb thov Tswv tag los kuv peb tseem thov Tswv tag li lawv tias ua cas koj thov Tswv ntev ua luaj. Lawv mam tsa kuv no ua cas kuv twb npau npau suav lawm. Thaum yus tseem me yus zoo. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd quas thov Vajtswv kawg nkaus, quas nyeem Vaj Lug Kub tiag tiag. Es txog thaum kuv loj lawm kuv thiaj li xyaum tus qauv. Yog tsis muaj tus qauv ntawd hnub no kuv tsis tau nyob ntawm no. Yog tsis muaj tus qauv ntawm ib leej niam ib leej txiv zoo ntawd hnub no xyov kuv nyob puv qhov twg lawm. Tej zaum ntshe nej tseem pom kuv yeej hais lus thiab tab sis ntshe nej lub caum twm nyob tim teb chaws Nyab Laj los yog nyob ib qho chaw twg, tab sis kuv zoo siab rau txhua leej niam tshwj xeeb yog nej niam. Thaum kuv hnov nej niam zaj xwm kuv nco kuv niam thiab. Es hnub no nej niam txawm ncaim nej mus lawm los nej niam twb tseg tau yam zoo zoo rau nej lawm. Yam uas tsis muaj leej twg yuav txeeb tau hauv nej lawm, yam uas tsis muaj leej twg yuav khib tau ntawm nej lawm, vim niam tseg yam uas tob tob nyob rau hauv nej lub siab lub ntsws. Niam yog tus uas muaj ntau hmo niam nyob ntuj teb tag hmo, muaj ntau lub sij hawm uas niam txhawj xeeb ntsiag to uas niam tsis pom qab qhia rau leej twg ces niam qhia rau Vajtswv nkaus xwb. Niam yeej poob ntau lub kua muag uas tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom, tsuas yog Vajtswv tib leeg thiaj pom xwb. Muaj ntau zaus yus pom yus niam poob kua muag yus tseem tias niam, cas koj yuav kua ntau ua luaj na? Los twb yog niam txhawj txhawj txog yus, niam hlub hlub yus. Vim niam xav kom peb cov uas yog me tub me nyuam ua lub neej zoo lub neej ncaj ncees, paub taug Vajtswv txoj kev uas Vajtswv xav kom peb taug, thiab niam tsis xav kom peb khiav deb ntawm Vajtswv mus, niam tsis xav kom peb nrug deb ntawm Vajtswv mus. Yog li ntawd qhov uas xaus hnub no, txoj kev ntseeg yog qhov uas yuav nyob ruaj nyob khov. Txoj kev ntseeg yog qhov uas yuav pab peb lub neej tom ntej no kom yuav zoo, yuav vam meej, yog peb txoj kev ntseeg. Dhau ntawm txoj kev ntseeg ntawd, peb txoj kev koom tes siv zog yuav pab peb lub neej zoo. Yog li ntawd, tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv thiab txhua leej txhua tus, Vajtswv txoj lus nws hais rau peb txhawb peb lub zog hais tias ib hnub twg peb yuav ntsib peb niam. Vim rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias kuv yog txoj kev sawv hauv qhov tuag rov qab los thiab yog txoj sia. Tus uas ntseeg kuv txawm tuag lawm los nws yuav muaj txoj sia. Qhov uas peb ntseeg Vajtswv yog peb ntseeg li ntawd, yog peb cia siab li ntawd, peb lub cev ntaj ntsug yuav ncaim, yuav lwj mus ua av, tab sis tus ntsuj tus plig nws tsis ncaim. Yog li ntawd thaum uas peb paub hais tias Vaj Yexus yog lub hauv paus rau peb lawm, nws sawv hauv qhov tuag rov qab los, peb niam yuav tau sawv nrog nws. Ib hnub tom ntej no peb yuav tau ntsib peb niam. Muaj ib lub sij hawm thaum kuv nyob tim teb chaws Nyab Laj, kuv mus qhia rau ib lub ntees, kuv thiaj hais rau lawv hais tias, nej puas xav ntsib nej niam? Lawv txhua leej txhua tus teb rau kuv hais tias, yog rov qab muaj dua fab lawm tias, kuv tseem xav rov qab los ua kuv niam tus tub tus ntxhais. Kuv tseem xav rov qab ntsib kuv niam dua. Kuv thiaj hais rau lawv hais tias tseem tshuav ib txoj kev. Yog peb niam ntseeg Vajtswv no ces hnub no peb kav tsij los caum peb niam txoj kev ntseeg no ces yeej yuav ntsib niam xwb xwb no li. Qhov ntawd yog txoj kev uas yuav coj peb mus ntsib tau peb niam thiab yuav nrog peb niam nyob mus ib txhis ib txhis, yuav tsis ploj tsis kawg thiab yuav tsis sib nrug li lawm. Ntawd yog qhov uas niam ntshaw tshaj plaws. Kuv ntseeg tau hais tias niam tsis xav kom niam cov me tub me nyuam ib tug mus ib qho. Nyob rau lub ntiaj teb no niam twb tsis xav kom kuv tuaj teb chaws no li los yawm Xeev Khuam. Kuv niam quaj qw rau kuv txhua txoj xub kev, kuv niam xav kom kuv rov qab mus nyob Nyab Laj teb kuv niam thiaj zoo siab. Niam yeej tsis xav kom kuv nrug kuv cov kwv cov tij cov nkauj cov muam. Niam tias twb yug tsis tau tsawg leej, koj tseem mus thiab tshuav koj tij laug tib leeg xwb es luag yuav ua cas saib taus koj tij. Koj tib leeg mus xwb es luag yuav ua cas saib taus koj. Niam txoj kev txhawj rau niam. Es txawm hnub no niam ncaim peb sawv daws mus lawm los niam yeej tsis xav kom ib hnub nram ntej no peb ib tug mus ntsib niam ib tug ho tsis mus ntsib niam. Yog li ntawd peb los caum niam tus qauv, los ua li niam twb ua lawm. Es kuv ntseeg thiab cia siab hais tias qhov no yuav pab tau thiab yuav coj tau peb. Es ua ntej uas kuv yuav xaus Vajtswv txoj lus, kuv xav kom peb rov qab nyo hauv ntxiv, es kuv thov Vajtswv rau peb.